Selamat datai ke channel Iban Sememek. Nama aku Malcolm Skulin, siku admin Iban Sememek. Enggau meri selamat malam ngagai kita semua, ngagai bala aya, ibu, aki enggau ini keluar dia. Aram begulai enggau aku Malcolm Skulin. Aku bisi ngaga cherita pemadu baru lebih nama Ensera tu ibu rumah. Bisi siku nembiak mit udu amai ke main lebuh mai lemai hari da pukul 5 setengah. Iya iya main begulai enggau kaban enggau iya sama rama enggau umur iya. Sida tu menu main bol dia meh kaban laki siku nya enda sengaja nyimpan bol kelalu kuat datai tama ke dalam rumah orang. Tang rumah tang rumah ke nadai isi orang nama isi orang diau ke rumah dia. Meng sida tiga tu Lawrence, Patrick enggau Nick sapa sipa bol tua datai ke tama ke rumah orang dia becerita Nick ukai aku nyimpa bol tadai so tudah jaku tudah Patrick abai nya sapa nyimpa bol nya tadai. Nya Lawrence nya nyimpa bol tua tadai datai tama ke rumah orang ambi ambi bol nya Lawrence nama aku ngambi bol nya aku siko aja ambi bol nya tudah jaku tudah jaku tudah Lawrence tadai. Seduai pansik main bol. Seduai pansik main bol meh. Anang malak aku siko aja main bol. Arap meh seduai seduai nuan nitih aku main bol. Nama nuan takut enggau antu pia ku Lauren. Pelaba aku Lauren enda siga takut enggau antu jaku tudah Patrick. Ukai aku takut enggau antu laban kitai tadi sama nyimpan bol datai datai ke cheremin nyau pecah. Aku enggai, aku enggai dibai nuan betemu enggau ke ngempu rumah tu jaku tudah Patrick. Aku pun sama enggai betemu enggau ke ngempu rumah tu. Rumah tu jaku tudah Nick. Kitai semina ngambi bul taja udah nya pansut baru lah ari rumah tu tang ke dini bul tua tadai jaku tudah Lawrence. Kada bisi antu peda rumah tu kenu jaku tudah Patrick. Anang munyi jaku kena asa. Kada bisi antu peda rumah kena jaku tudah Patrick. Anang munyi jaku ukan nya. Enda bisi antu peda rumah saut tudah jaku Lauren. Aku ke pejai rumah aku ke pejai rumah tu ka sekali lalu ujar bangat enggau munyi pintu jaku tudah Nick. Anang guai munyi pintu ba atas tin bisi orang peda rumah tu. Apa menua tu ku pia jaku tudah Lauren. Nick manah ati Lauren ram niki ke atas dulu ambi buah tua aku enggai aku enggai enggau nuan Lawrence Lauren Dun oh dun oh dun enda ga nuan kediri nuan aja ditu nya ku tuan Lauren cikgu nya sekali inu di pejermin keluar rumah malik ku bela kesa. Nya ke tu lalu enggau ke Lora. Lora ninga ba ti mensia na antu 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 nya utai ke tudah seduai nek enggau utai tu. Antu pia ku nya nya alai ke tudah Lora. Nama agi sida ti gapan asut ari rumah Lora laban ke hari ke benung ujan malam.